Bona tarda a tothom. Benvinguts a la roda de premsa de l'entrenador del futbol Club Barcelona, Ronald Koeman, des de la Casa Seat en col·laboració amb Cupra. Comencem amb el torn de Barça TV, Marc Brau. Bueno, eh, como nosotros últimamente logramos muy buenos resultados, el equipo está confiado, eh yo creo que es un gran partido. contra un equipo Madrid que también ha mejorado durante esta temporada y y estamos luchando por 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 el máximo y el máximo para los dos equipos es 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 ganar la liga, eh, ganar eh, y sobre todo en ese sentido partidos partido de mañana es importante.